Tunai jini press no ani khakam ya paro tai jini ti prahasin cho to ti prasa eben lukurok no bele bele khakam ya paro tai buba grano khorong wai khulum ya paro tai jini borong gonang jini sar enchina bo khorong wai khulum ya paro ini jini buba grani thanchani khorang bai ini jo to leaders of jini thanchani khorong ya sagai jin do phan bagai samung khlaina bagai ini basang ya prijang relai tongman bagai jing ti prasa rok jo to khatumai jak abon bagai jing chini jo to leaders of no chini borong gona sar Mebal Kumar Jomatia chini borong gona sar ini NC Deborma ekbang ma leaders of kubuni party ni khaine rok chini borong gona sar Chitona Deborma soro ekbang ma leaders of kubuni party ni juda party ni bhai bo khorong ya sangai rona ambele kham ya pharo tang himale chini choba sing kebuni against choba ya chini choba kebuni manthe semen choba ya chini choba tin ti para sarok joto thanche khlai pal khai sal bungani aba to plai ni choba o choba o tini joto khaba ja phanba sikle ya peleman bagai sing belen khato laijak aun bagai jing tini o baire le khlain thang tongmani sing tini poila na chini bobagrana chini kathang tongnai o chini bobagrana bele bele na hambai tini ti parani history o omono poila joto regional party na trip ke chabai thanche khlai bas ng dofan bagai sam khlaini jora snam manai ob khor chini bobagra tai bele khnang hambai maru chini borong gona sar enchino bo tai chini borong gona sar Mebal Kumar Jomatia na bo bong netrite ini joto ti para sar o thancha khon ya sagai bas kang chin dofan bagai sam khlaini jora man tini busuk jora no baige likhlaine biang tik chini pula chini Baijalbari school ma chim chengnai oron chim thangai chim podbil tei Sriram Thakur thangai chini Monai Chora te Rotila tei Bel Chora Bogabil Kachamati Ratanpur Jumia Jamira te Dongor Melgong te Bel Phangkami Mare Hadu ti Haching Warengto Harpuar Rambabu Dulalia te Akra te Ampra phail jing kaisa kotor khai kaisa ognaram tongnai tabun yagulo athaibari tikle pawo jing kaisa haipero bobo krung khaini borok phaijak tini ni o je baige chini to chini o constituency in simino te chini khorokni khoroktam leader chini kubuni constituency in phai chana logi phaika te chini youth rocket chini o amchani mangno te chini Asrambari constituency leader of borok phai chana logi phaika te haino ha chini ata politus bo no logi phaika te chini jo to leaders of tini ta paithyo kok sumung je thancha hini tabuk to je joto no jomang khati nong rokibo sudu nong ni ti pramothni chimne tong je IPF tirong ni borok IPF tongo chinar IPF tir tongo lowaji ni ke ti pramothni jing agi no fix khaijak lowaji mal kai jing organize kam ti pramothni but joto milili na jingor kuno IPF ti ni krai jing joton ti pramothni krai joto thancha khlai jing tini or amsun gan borok jing thancha khlai khabak sale biskan awlaine bagai jing tini or jomang lai
February. Ini orang tangkal ni mana